Oh, kanta ka na, kanta. Wow, wow, tiger. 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 Palitan ko. Wow, nakaligo na yung mga pang-bebe ah. Kiss ko kayong ubot. Ang bango naman. Ayaw na putput. Kiss ko kayong ubot. Ayaw. Ano Cyrus na lang. Kiss ko yung ubot. Kiss ko yung ubot. Sige. Kiss ko yung ubot. Anak, straight para hindi may... Sino yan? Lola. Nawawa. Si Bae? Bae? Hindi si Tita Waglen. Ah. Yan yung isa, oh. Hello, kamo. Hello, Dobby. Manutot brass. Ay, buti ano yun. Ano yung sa kanito? Small. Ayun o, para hindi ko ito. Para hindi ano yung ano. Basta Tapos didi na kayo, opo. Ala! Yung bulong nakigdin. Awanon, na madumi na yan. Saan na? Awanon, isugarod. Nyaman ni Cyrosan. Na. Dali imbindo. Dali imbindo. Dali imbindo. Baba? Baba ka? Kanta ka muna. Kanta ka muna. Happy birthday. ABC na. Happy birthday ah. Kung kakayang nagdigos, hindi na kanta na sundo. Walang make ka? Hindi, di ba naligo ko ng gabi? Yung hapon? Naligo? Ay, hindi. Nag-shower. Yung dati yung nagipagbalunan. Yung prepare ko kay amin din. Nakakain na lang ni Kuya Boy. Gunting nga. Yan ay. Kunting kali.